অভিযান plastic जाती है वही यार तो yang anh giặc cặp là dân tạm phân thành nhau bố thì bé đẹp nó thành cái xe đồ nó có thể được bé đẹp nó có tao nó có thể ini mau flash keluar ini daerah itu itu ini flash mau daerah kali yang itu plastik anjang free mau ini apa nah kau itu baru keren banget ya Tini tam ni bagay norok cleaning kain na kanong yo hati ko sa kare. So oro hamtor pa STSU committee ni ngai tai 120 CRPF battalion boroba ko ka thalai kamile khoroksa kharone okra sakra bazar committee club lebak khoboi Barat Obijang, terus kamu petang nih, buat jak mati jeng, ini orang sabsutra kayaknya nih, aku lagi ya, jeng sini am saya no sabsutra kayak tonan nayo, baru no kasih ina nayo, kok wanita bisa kan kayak short ya tuh, baru no kasih cari nani, jeng sabsutra kayak tonan, am saya naik kok naik, am tuh Nuko ang paitang wakang rago atin yung parok ano kobok mo bayang parok mo lagi sing dipeka parok na balake hamzak mani yang paro kaini chalok bocong sini oh amsai no saputra tonan bagi jotong sakta thun dai jai bororo oro sana thangka hangkai office to office bo bubokra tongo sini kok hangkai sing office ogo singte tuni o saputra khlaimo thongna kok tongmani obo sing paisukni khaika jara lama gana nok tang tongnai rok bongni boundary ni bisingo khlai borok lama rok kisa saputra kai tongja baithun na chini na nai thokungnai bobe bo bolaijaknai abono no nayo phainai salo bang ahangkung tokse borok no logi chongrinai bongni deo hamtorpang ko STSU committee club CRPF tai orang yang okra sakra rok bus kangai phaitun ni ang kobo mungar gai ang ko oron paika jotanono
Hambai. hamzak mari kha tini chalni bagi media takung lobo kungkam chini mo tini je Swachh Bharat Abhiyan plus Swachh Abhiyan ta clean tongnani omo kaisa oro kaisa hamtorpa station committee tongo abo social organization tabuk borok samukhane kotal atai tongkha abo nangoi first step no o je clean o je Swachh Bharat je clean je chini gram gonjo ram lama nok huk joto clean tongna bagi kaisa ini obuk khajak rom khajak o jagawa pulano o je committee hamtorpa station committee no samai mario abo ni sabe chini o jaga 124 battalion CPF borok involve pura borok khum hamjaka abuni sate bazar committee tongo plus o je obona hamjaknai je clean no hamjaknai je Swachh Bharat je clean no hamjaknai oroni local ofla sakra borok oda sabu dekya tini main prothom chengjang makai chini CPF je ko 124 kadama bazane campus kango aro hida start theka aro hida start thei aro kita yang hezamara party office tong pacha aro clean kha abon pore thanga bazar ni pore bazar yang sabe camp tu jeng block hezamara di block tai sonogor school asu jara sing jama mani khaika engkai jeng abono konyam sungo je jeng o je lama kine kal jam rom dikin mo highway national highway o je kina je dukan tongnai rok borok sam khaitoni ekdom kachara burung khaitoni engka abo naitu ya plus chini yang office tongo block office abono sing wangchuk laika o je committee rok wangchuk laika thik ase omo to khlai nai jong tongo sing posa tong phai sing tawni kacha ugutan halaika aboni sate oro borok bibno tabuk borok tengkha je bibno unayonmulok samun development ibai borok samun khainai jeng jodi clean tongnakai chini ruksubo ungkhangla chini ruksubo plus chini o botol kacha tongka aro yong sapuk sango abon pete jibonu apai ke tangi abo malaria chini pahar oto sabche abona chini oje poskar person tongya bagi malaria sabche chini atar ga abono tabuk bong ni bisinte jeng oje udukana hamani obo jar jang pisa saktu ang khaganang maya ganang chini lukorona tajawa jatana o dukana hare clean tongtum janija nokhai janija gate ni biskang amorok jate poskar person kai tongni kun gai abon bagi chini serong no abono involve ma khainai chini yot rok abono obo hasing mane uchima tongnai যদি oro da involve tokai borok chini drugs rok bibino chini terok aro pobol tong ambagai jeng oje bong oje utuk tono jeng jada da pisima kai chini samaj samnai chini tipasani je tongthai chathai taisa ukhudo kanai gai asung no Achau bahai ke kebang ma hati rogo tabu kebang ma hati rogo jeng nugui mano sap khaije gya kebang ma paper plastic aba hai rok kebang ma tong tabu tini nongi hezamara bo khainu ka cleaning khajak gai abdi hai khlaje cleaning jaga rogo aba hai committee bazar committee tong bong arabo borngo tam message nai nong bukhaktei abono jeng oran ho o je committee ai te message nome to je bazar committee chini bazar trai jaga na bazar tongo aro committee tongo class aing bo club rok tongna ba ape organizing kaisa organizer borok jate omtui khai o je tini ni je message nai akai borok jate bazar committee clean tongnang thun abonta ab message nom tukta borok chini na sarang sap sutra tongtam kai sa Hambai